Bo ta kana ku yen pregunta di beisbòl den bo kabes? Dikon nan a laga bo hungadó favorito riba banki? Òf dikon tin asina tantu kambio den e reglanan di beisbòl? Wèl, nos tambe. P'esei nos t'ei pa dialogá, interkambiá ideanan i opinion i tambe kompartí echosnan riba tur e tópikonan relatá na nos deporte preferí, kuminsando na beisbòl lokal te internashonal i botando spòtlait riba nos hungadónan. Stel bo bate, stel bo kasko, paso ora di bati a yega. Bon bini na Base Yen Podcast. Bon bini un bia mas na e podcast di beisbòl na Pavento Base Yen. Awe trobe mi tin mi brothernan Clint, Amil i tambe Leo. Rumannan, bon tardi, bon nochi, kon ta bai? No sé, bro. Hermano, feliz djadomingo, bon siman. Igual. Igual. Awe atrobe un programa interesante, programa carga cu informacion. Ban cuminsa mesora mesora aki. Cosa about den National League East. Despues di cu New York Mets tabata na cabeza como for di mei. Cosa bolto. Sè. Sè, nan ta tin 90, 90 y pico wega si na primer lugar. Pero, na, na, awor ki nan ta, mi sa di cuanto me, di dos, di tres. Di dos nan ta, di dos. Di dos. Si. Sè, pa bolto, esun cu ami no ta tin pa bira prome awor aki. Ta na prome, falta Phillies. Si. I a bin bek i di a kuminsá lòs tambe, mi ta mira aki. Sí. Anto, sí, Atlanta tambe den lucha ke tu bai. Mi sa ke, mi sa ke pa nan mira. Bo, ban ban promé riba Phillies, ban promé riba Phillies. Phillies hungando un bon baseball. Como bisa nan a sali for e All-Star break hungando bon, nan tin serie di of di cuatro wega kontra Atlanta, nan a split dos dos. Despues di esei Phillies a kohe un racha bon, nan tin shete wega sigui gana i den E weekend aki nan a bula ekipo di Mets pa bai prome luga. Bon, mi ta kere tambe hecho ku Dide kuminsá bati, kuminsá hungando mihó, tambe ta bezig ta hasiendo influensha. Kòrbon, ora el a bin bèk for di e leshon ku el a tin na Kokoti, no a kuminsá muchu bon. Parse ke ta tin sierto efektonan ke tabata sinti di remedinan ke tabata bebe pa e kondishon ke ta tin na skokoti. Ya, mi no sa ki ahuste a wòrdu hasi, pero echo ta ku e ta sintiendo su mes hopi mas mihó. Mi ta kere tambe mester a kai den drive despues di keda tantu wega afó. Anto awor ke ta bèk, awor ke ku e ta bes ta prestando hopi mas mihó. E team tambe ta mane a a a a haña un chispa ku a kuminsá drei bon. Aparte di di òf e bateo, e ofensiva, e picheo tambe ta respondiendo hopi mas mihó. Sigur ku si. Bryce Harper tambe a kenta. Bryce Harper un gana un nivel un bek bon kayente. Nan dos òf e aktuashon di Gibson, picher ku nan haña for di Texas Rangers tambe. Kyle Gibson, bon pitcher hoor. Bon pitcher mi gaita so. Si, tremendo pitcher. Oh, Kyle Gibson tabata un, un ex top prospect di, di, di Minnesota Twins ku no a resultá manera Twins tabata ke den momentunan ei. Um, despues el a bai uh, Rangers i ya, teniendo na kuenta ku Rangers uh, no ta e team ku ta bai kompetí. Um, el a bira disponibel pa bai den kambio teniendo na kuenta ku E trading deadline, anto plus e ta tin un bon temporada. Entonces e a pone awor aki cu e ta cu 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 Phillies. Despues cu Phillies haci un cambio cu Rangers, anto ya e ta continuando continuando cu su bon temporada awor aki. Si, e sigur. Bon, Phillies tambe, bo bisa, nan ta tin problema cu nan bullpen. Nan a adkeri Ian Kennedy tambe. Mi ta kere awor ke ta disigi wak ku nan por mantene. Pasobra i manera nan sa bisa si dos episodio pasa Phillies tin e skema di mas easy nan manera nan ta bisa awor ke badilanti anto Mets ta bai tene duru Atlanta tambe tin dos serie mainda na West Coast dus ban wak ban wak. Papel ya. Nat su batenan atrobe. Sí. I nan Tin hende batiendo mes. Hasta este gai ku nan wak, e gai ku nan wak papi una. Baez. Baez. Sí, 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 mi kier a menshoná su nòmber, pero atrobe e gai free swinger ei ta segun mi ta mas ponche, mas ponche ku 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 e oredalnan. Ya, pero mi ta kere ta esei nan mester a verwagt Di dje. na momento No, ku nan a di mi ta adkerí. gaña bo. Ora ora mi a mira, ora mi a mira ku Baez a bai mi di, eh eh. Ata ku ata ata otro fregamento pa Atlanta den e sentido ku e si ta un hende ku por kita hopi di e riba hopi di e ground ball nan, bo tende? Anto ku e ku ku e ku ku mi ei Lindor, e kombinashon ei tambe bo tin ku bo tin ku wak p'e. Sí, riba tereno e kombinashon ta perfel, pero na bate, anto kual eigenlijk ta e problema di mas grandi di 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 Mets. Uf, e ponche na poco dia la poco dia la ela bai mueve cinco ponche. Cinco ponche contra Marlins. Dus ja, mi ta kere esnan mes mester ta sa kiko nan ta bai haña. Anto ja, ban wak kiko ta sosode. Ban wak kiko ta bai kiko ta bai hasi of si dado caso lo bai hasi algun ahuste. Sí. Ja, pero mi mira hoy, te ku prome ku nos a kuminsá graba aki, mi mira ku Bets ta pèrdí dos blanku. Blanku e Dubai. Ma baila ke. Sí, ku Wheeler tirando, Wheeler tirando un. Wheeler sowieso ta un dje pitchernan ku a bin ta bin perform hopi bon den ekipo di Phillies. Ban wak, ban wak. Sí, no, den Mets tambe ta Sí, den Mets tambe, pero e ta e ta overshadow door di deGrom i Syndergaard, pero Tur hende ta de grande overzet tur hende si peneko. I leshon, I leshon, si. Tambe Ta leshona hopi. Tambe ta enkele mester a ariba basta ratu pero leshon tabata kaba kuné por a leshona na skouder. Pero e ultimo dos añanan si mi ta raga ta ku Mets el a presta bon. Bira gente liber haña contract grandi ke meni. Pero ya, mi contento ku e por a mantene su mes salú. Anto ku awor ke ta demostrando eigenlijk e pitcher ku Mets lo tabata tabata tin bista riba dje se. Juist. Bon, Atlanta tambe to a despues di ta tin segun mi nan a kiba e record di win loss win loss win loss ei. Nan a sweep ekipo di Cardinals. Nan a ta tin un win streak di cuatro wega. Ayer lamentablemente nan a perde den laatste win. Juist. Pero bo mira si e adquisicionnan cu Atlanta a haci, vooral Soler. E adquisicionnan Soler. ta dunando ta dunando fruta Te si. te cu awor sigur. Ba pega broer. Mi tende bo, mi tende bo vlot. No, mi te cu awor sigur e adquisicionnan di Atlanta ta dunando fruta. Sea no, si, te sigur. E gainan ei, ta, bo por bisa prácticamente, ta e gainan ei ta bes ta luciendo pa Atlanta Sí. awoki. Nan ku e manda off. Duvall a yega, bo ta mira e cambio mesora cu e, cu e ta trece den, den e team. Soler tambe ta bezig dal e bala na afo. Un cos mi a mira cu Freddy, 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 Freddy a sali fei wega ayera. Sí, pa Awe tambe na dune, Un day off. dune liber paso. E Mi tin mira cu ta tin algo respiratorio, segun mi ta sinti Sí. cansa. Ta Mi ta no sa. infeccion, un cos trae asina tin. Sí. Sí. Pero ta available pa Pero pinch hit. Pero manera bo bisa, te gai e te e acquisition a nobo tabata esunnan ku a yuda Atlanta pasa over di e hump, e drempel di sinku shen eyo. Sí, eindelijk. Pero sa, nan manda Ozzie tambe prome bate, pero Ozzie no luciendo manera mester ta con prome bate. Sí. Entonces, segun mi, esey eigenlijk ta un parti di dje den su historia caba, pero Ya, atrobe mi ta kere, mi sa, mi no, mi no sa e motibu precies dikon a hasié, por ta pa motibu di, di, di e gainan tin ke mas pisá ku nan tin pa bati mas abou. Sí. Pero mi ta kere ku, mi no bisa ke no por, pero si mi bai a base di historia, mi ta Sí. kere ku eigenlijk nan mester pone komo promé bate. No, Ozzie ta Ah, perform, pero el a perform muy bon komo kuarto bate henter e temporada aki. Anto Of di tres pa di ku di kuater bate. N ta mira pakiko na pande. Pero n ta kere dor di ku tambe Joc Pederson no ta batiendo bon kontra pitcher links. Anto ya bo ta bay keda shuffle bo prome bate. N ta kere p'esei Ozzie a bay prome bate. Pero ban wak nan ta hasi kambionan. Hoy por sierto Ozzie ta kabita un ronda ami dos kareda. Se pone nan bay riba do blanco aki. Dos uno, sorry. Ban pasa mesora riba American League East. I ban nan tambe. Kos a boldo formal of ya kos a boldo basta dia kaba. Ekipo di Red Sox despues di trading deadline a mane perde perde forsa, energia kaba mi sa na demotiva mane matende. Pero pa nos brother Angie ku Ruel no. Ruel tambe. Ekipo di Yankees tambe un gano bon baseball. Un gano un bon baseball. Yeah. Un gano hopi mas inspirá. Pero Sí. Covid, Covid a hit Yankees duro. Nan a perde. Atrobe. Nan a Awe. nan a perde Rizzo. Nan a perde Rizzo. Nan a perde Rizzo hoy, sí, hom. Nan a perde Rizzo. Pero Rizzo tambe llega pone ko pasa. Mesora. Sí, ese Mesora. ta great. Mesora. Rezo llega comienza bati, Yankees jugando bala, manera me bisa hopi mas inspira. Nan ta den un bon racha, si nan tin un dia schedule nan ta menos pisa. Sí. Boston di otro banda, mi tin, mi ta, mi tin un par di bro rabia. E situacion, eigenlijk voor de trading deadline na comienza rabia. Eigenlijk algo prome mes na comienza rabia. Pero, ja, bo, bo por a premira esa kita bin, mirando ku tur team rondoi bo así upgrading. Anto, bo mes, ja, bo, bo, bo así nada, bo no a, a, bo no a pone atención, trata de resolver área de problema ku bo ta tin. Base uno, ku porta, na mi opinion, tava da menos importante. Sí. Di atención di Kyle Schwarber, ponga primera base, pero Schwarber ta lesionado. Também ainda bo no começa sinti fruta nan di e cambio ei. Também di, bo ta tin picheo ku bo mester tin seguro un abridor mas, pa ayuda e rotación abridor pendiente pa crecer el bin. So, bo no sa con crecer el de viniendo, aunque que está pichando bon de liga menor de su rehabilitación. Na bente contra Entonces, Baltimore, yo, que si se te ve un bon of que Sí, o manera que me tem diferentes coisas que não está ganhando bom para Red Sox nem momento na aqui coisa por direita, pero agora que coisa não está pintando bom, não está caindo atrás, andou caindo atrás duro. Sí. Dus, tem um caminho que não digo aguanta que sei, então tratando bem back arriba. Rays um gando basta consistente agora que Yankees um gando com consistência bem duro. Sí. Toronto Toronto. também, Sí. tá um gando basta consistente, não tá ganhando, pero ya, hecho que o Rays tá ganhando, né, nossa papia offline, o Rays tá ganhando. Boston, ya, ainda tá vindo bom, pero Toronto não tem caminho móvel agora aqui. Sí, sí. Sí. Pero tu, Te tu quer- mira... No, papi, papi, papi. No, mi tambe bisa ku Boston, mi ta mira similaridat den Boston ku San Francisco. So, ta dos team ku bo no a verwacht ku lo ta einan, pero San Francisco si ta bai grandi, bai busca un Kris Bryant. Sí. Yeah, Anto yeah. toch Boston ta bisa, ja, nos mester ta aki na eigenlijk, laga nos take it easy gewoon. Sí. Pero lo que como mi ta bisa mi bro, eigenlijk mi bisa não foi dia ku nang atuma Chaim Bloom. gerente general Chaim Bloom. Sí. De manera que tabay a la race ku Boston Red Sox, então mi ta quer esse tabay seguir so so de também. Sí. Dus um tá um tabay tem gastamente sem busca gente pa loco que sei na, nan tabay drei riba maxim, como tu bisa? Trata na maximizar ganache. Que men di e payroll tabay queda above mediano, mas tanto quanto possível, então trata de saca mais ganache pa e organização. A mim da cinema mira e operação de Red Sox por vai bira. De mesmo na por vai tem um dos, não tem e recurso sim pa buscar of pa tem um par de um jogador elite, um jogador de number com contrato não grande, pero não verwacht nando bij bira al un estilo de Dodgers, por exemplo. No. E não te mira Red Sox agora que assim. No. Para Red Sox também na farm system, não tá um de milhão na mais. Também. Então, pensei também, so vou pegar em eta puntra, di kono no bij transfer, di kono sì, pero qua prospect, vou mira prospect, no Dodgers manda back pa Nationals, e oferta eta. Oh, wow, dus bom tinha recurso pa assim um tipo de trade assim, né? Pero ja, a mim também Red Sox por busca um outro pitcher, mas mesmo um Kyle Gibson, um outro um pitcher, mas não tá não profundidade em rotação tampouco não mas de canta macama mais. Macama, yes. Yes, tá. Daarna kita Martin Perez cabo voor die rotação. Ik weet niet, ja, vamos lá, vamos lá. Kere ta Sale ta ta mira como salvacion. Sí, No, esei- si esei no, ta- ya, tira serveta nomás. Esei tabata nan papia fe trempan ku na mi otro que show nen trade deadline ta Chris Sale. Dus vamos a ver bira Chris Sale debe tira si mango ta bin aki kontra di Baltimore. Den un start. Bon, sigui tambe di otro division cayente National League West ku San Francisco Giants. Prome ekipo ku a gana 70 wega ke ta bai na prome lugar 4 wega di, di ventaha riba Dodgers ku ta sigui i San Diego 7 wega i mei. San Francisco te ku ainda ta pone sorprendiendo tur hende. Mi ta kere awor aki si number one den luna di augustus nan ta gana divishon aki tambe. Sí, si nan por wanta luna di augustus aki bo bisa ta práktikamente kla. Ami ke esa ora temporada regular kaba ainda mi ta keda sorpresá ku San Francisco por ta keda na primer lugar. Dus so ami no por imaginá mi e ekipo aki Na e momentonan aki eigenlijk mes na prome lugar. Dus Sí. ja, pero ta un tipo di ekiponan sneaky manes di San Francisco ku nan tabata tin otro ainan tambe. Sí. Si nan a pone ku nan a bira tres bia kampion. Dus ja, tur kos por pasa pero manera bo ta bisa San Francisco ta sorprendiendo tur hende. San Francisco sorprendiendo Dodgers. Dodgers hasi nan adkishonnan duro. Teo Turner a kuminsá un ayer bek. Ekipo di Dodgers. Sí. Mira Max Scherzer a debutá tirando 10 ponche. Ento. Dus bon wak Padres ainda tin falta di Tatis. Ainda nos no sa ku Tatis lo bin bek of e tuma El a pero. kuminsá filia si ayera. El a, dus djasabra el a kuminsá filia un poko. Ja, e dia ta, e ta lo e bin bek e temporada aki. Tin hasta un papia mi a tende den na MLB Network ku por ta e por bai outfield tambe. Dus Ah, sorry. Ki bo di? Ah, si, nene. Oh, wow. Tin un chance ku e por mira akshon den outfield na momento ku e regresa. Ah, ta baina aki. Ja, e ta, Ok. e ta, e ta, Ta e ta, di mira. E ta por si mi ta kere, pero ya, Mi- outfield atrobe. Ora e ta, Sí, ya, na tin, na infield ta, play is na fast. infield ta bon, na infield ta tin, tin ta tin hopi hende. Bo tin met dos shortstop si, met dos segunda base. E na profar tambe bo bin infield back, pero playing time di hende ta bay kai den awa. Mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere Profar profar. lesioná awor aki tambe. Sí, Profar ta lesioná awor aki, el a subi awe ota ayer el a subi IL. IL. IL, dus nou, e ta bira verveel pa Profar sigur, pa locual ta trata playing time awor aki. Sí, sí, ta sigur. Bon, Mi kere den NL West si e matchup, ya, mi ta mira Dodgers pica dilanti top na un punto, pero tin nuebe wega entre San Diego cu Giants ainda pa bin. Un, un da- Ta nuebe wega ta ta cos cu por bol tu Sí, sowieso. Mesora. tur Sí, cos sí, sí, ainda. sí. Bon, Mesora, ta basta wega. ta tin un dato tambe, ta bisa. Un dato bisa cu Giants tampoco no, no, ya no a enfrenta ainda e numero 1 cu 2 di otro division, e lider di division, maar bisa cu na no a enfrenta Brewers ainda, nan staff. Dus ban wak. Nan no gana cu Brewers Oh, serie aki. weekend. Sí. O sea, si ta prome cu e Pero serie. ja, serie nan bas, nan tin, ja, pendiente di e partido djawe, nan ta union di e serie. Dus, Sí. Ahora, scomi un a bai 10 inning, un a caba pa un carrera. Dus, e serie ta, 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 ta un bon serie. Sí, ta sigur. Bon, ayer tambe adende bon noticia cu nos yu di Kòrsou Jonathan Schoop a extension cu ekipo di Detroit manera nan nos ta specula caba for di e edicion anterior cu nan no a feora na Detroit no a trade John, dus ta bay bira cu no bin un extension hopi chance, pero e extension a bin prome cu nos a spera mes. Firma pa Bin prome cu nos a spera diescinco, dos, diescinco miyon pa 2 aña. Sí. Mi ta kere E por opt-out, e por opt-out tambe na dos mil binti Sí, dos. despues, despues otro aña por opt-out. E ta keda toch relativamente barata pa si dado caso, por cambi'é Sí. of ke cambi'é. Pa otro aña por ta na trading deadline of con. Dus, ja, mi ta kere toch un bon seguridad chikitu p'e. Ta wak con e aña ta bay, wak kico e por dicidi. Si e tin un otro tremendo aña, e por dicidi bula afo. Wak ku e por haña algu mas grandi atrobe. Esei ta algu great di e posibilidat ei. Anto, ya, mi ta kere ku echo ku el a firma pa tòg ku bo bisa ménos sèn, pero tòg e organisashon a dun'é e libertat na bo di papia ku si e tin ku bula afó, e ta por bula afó. Mi ta kere esei a bai man na man. E mes a bisa ku e ta kontentu di por a firma, e ta kontentu ku el a haña un oportunidat di por keda ku e ekipo, e ta stima Detroit, anto ya, e ta kla pa sigui den e rekonstrukshon ku manera nos a papia siman pasá ku nan ta bisa dal e bògt pa pa bira un ekipo den futuro serkano un un den kontendor. Si bo wak bon, Casey Mize ta tirando hopi bon e aña aki, pues nan tin otronan, otro pitchernan hoben ku ta ku ta resultando. I mean, Detroit ta na kaminda. Detroit ta na kaminda, no solamente na picheo, pero nan tin par di batedó ku ta ku ta haciendo e trabou tambe. Sí, di sigur Detroit ta moviendo. A mira kon nan ta bai sigui den futuro. Ku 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 ya nan ta bai nan so segun mi Miguel Cabrera ta su lastu aña di kontrakt otro aña. Si mi no ta eró. Otro aña, sí. Sí, dus nan nan ta sigurá John te ku pa dos aña ta ban wak ku ta bai sigui extendé. Bon, otro notisia, tiki notisia un poko lamentabel ku ta tin ku nos a haña atrobe ta ta atrobe hungadó òf ya esaki ta kaso di eks hungadó Omar Vizquel den un problema ku hustisia. Bon, sí, ku bad boy. Bad boy. Ex bad boy di, di, di e organisashon di Chicago White Sox, e sukursal Double A, kaminda tabata manager, ta akus'é di, di akoso seksual. Sí. Ya. Esaki si sera tira afó. Esaki, si, esaki, ya, tur ta, ta, ta molestioso, pero esaki ta bira manera un, un, un extra molestioso, no? Ya mende, ya caba, bo, ba, el a wòrdu akusá di, di abuso doméstiko, abuso, violencia doméstiko, ke mende, e kasá yega i bisa ku un te hòmber ku boso ta mira pafó aki, mi ta kòrda kla e, e, e komentario ei. Anto awor ki esaki tambe a sali, e ta kaba di tinta un mancha pa loke ta trata su karera. Sí, a yama yo tambe mesora na Hall of Fame. Sí, vooral pa Hall of Fame, Hall of Fame e votadónan ku ta e reporteronan mes di e asosiashon di reporteronan di Liga Grandi, nan ta tuma e tipo di kosnan aki hopi na serio. Wak kon un pitcher manera ken me? Schilling. Curt Schilling. Sí, Curt Schilling. Ku su ku su komentarionan rasista na modi papia ta ta pone ku praktikamente en ta bai en ta bai drenta fásil. Anto Mas ainda e me a pidi p'e sali Sali for for tambe, pa sí. wòrdu kitá for riba lista, nan ninga esei tambe. Sí, a mi si bon ta Mi disidí. di vergüensa i pas'é numa, pas'é. Sí. Bon, ban pasa tambe riba sifra di nos hungadornan lokal den e luna ku a pasa, di luna di yüli. Ozzy den e luna di yüli ta tin 28 hit, ocho doblete, dos home run, 13 RBI, averahe 2.57. Simmons ta tin den luna di juli 13 hit, un doblete, kuater RBI, averahe abou dos binti. Didi den luna di juli ta tin 13 hit, tres doblete, un tripel, kuater horon, seis RBI, averahe dos dieskuater. Jonathan ta tin un bon luna di juli, ta tin 31 hit, sinku doblete, dos horon, 16 RBI, averahe dos nobenta i un. Profar 17 hit, shete doblete, un horon, shete RBI, averahe dos 42, Kennedy ta tin un wega ganá, dos pèrdí, dos safe, shete ini, dos terso tirá, 11 ponche, su ERA ta di tres 12, i Sander Bogaerts ku ta tin 18 hit, sinku doblete, tres home run, shete RBI, averahe tres sero dos. Si tabata nos hungadónan lokal den yu di yuli, bo ta mira John batiendo bon averahe ke tur bai. Moviendo, moviendo den gran forma pa ekipo di Detroit. No, mi ta kere e e moveshon ke las ta hopi bon manera mi a bisa kaba. Dus ke mes a gusta pero mi ta kontento ku John aparte di a bounce back ku un un bon temporada den temporada kòrtiku aña pasá di binti binti. Sí. a bin bek, pero bin bon bek. Sí. Den sentido ku apesar ku el a kuminsá slow, John tambe semper mayor gran parti di su karera el a kuminsá temporada slow. Pero el a sa di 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 Bounce bin back. bon panto pa mustra ku ok, aunke ku aña pasá bo bisa ta un small sample, dus no ta tin hopi turno, pero ku John te John bek, anto John a demostrá ki tipo di batedó e por e por ta pa kualke ekipo. Juist. Eigenlijk ki tipo di batedó di liga grandi ta. Bueno, ke men el a keda mes un free swinger, pero mi ta haña John a kuminsá bai ku hopi mas konsistensia kontra li. Anto esei ta kaba di amplia su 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 hoe ta bisa su oportunidat pa konektá hit. E ta keda dal e bala duru, e ta keda kon ku bai bin un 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 pull hitter, pero atrobe ku bo por bai tòg ku sierto konsistensia kontrali, dus den e kaso aki right field, mi ta kere e ta abri kaminda pa éksito pa bo. Entonces esei ta evidente na su averahe. Si bo wak bon kompará ku den komienso di su karera ku Orioles. Sí, esei ta sigur. Bon, nos tin dame e sifranan di e lidernan di bateo di Double A, Liga Amstel Bright. Alexander Rodriguez di ekipo di Wildcats batiendo pa averahe alto 5.45, sigui pa Ricardo Winster di Santa Rosa Indians 4.81 y Ryson Polonius di ekipo di Marchena Brave 4.67. Lider di RBI ta Cleofa di Wildcats ku 13, sigui pa Juliano del Castro tambe di Wildcats ku 10 y Alessandro Rodriguez di Wildcats ku 8. Lidernan di pitch, e pitcher lidernan ta Jordan Lucas ku tin, vamos mira aki, first pitch strike 71%, Danchi di Wildcats ku un ERA 0-0, Andersen tambe ku un ERA no ta permiti kareda. E lider di ponche ta Tamesh Lawrence di Royal Scorpions ku 21 i Brunken di Wildcats ku 15. E bo tin standing tambe di Liga Amstel Bright. Sè, mi tin aki ku te ku dia 6, kual ta djabièrnè siman pasá, òf sè, 6 augustus, nos tin ku Royal Scorpions na promé lugá ku un rèkòrt di shete, shete i un. Nos tin Wildcats na di dos, Santa, Santa Rosa Indians na di tres, Firebirds na di kuater, Santa Maria na di kuater, tur ta empatá di kuater. Firebirds, Santa Maria, Groot Kwartier, anto nos tin Marchena Braves ku a pèrdè tur wega. Sí, Marchena Braves ku bai ku no tin number di kas. Royal Scorpions, Wildcats ku su invicto tambe a kibra den siman ku a pasa. Nos a sigui monitor e e e e liga Amstel Bright ei ku ta moviendo den gran forma. Bon, tambe. Mi tin resultado di djasabra tambe. Santa Rosa knockout Marchena Braves 10 pa nada. Eso. Que me le bira siete. Sí, sí, sí. Baseball tambe den gran forma. Nos mira tambe ku Japon gana oro den Wega Olímpiko. Derotando ekipo di Merka 2 pa nada. Sí, oh. Tu kami di Santo Domingo gana brons. Sí, Santo Domingo gana brons. República Dominicana. Juist, juist, juist. Bon, kita bosan serie pa di siman, siman ku ta bin aki. Mira, mira tin un Dodgers Philadelphia. Dodgers ta pisao. Sí, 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 por ta sí, por yuda, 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 yuda Atlanta. Nan tin Philadelphia, nan tin Mets. Sí, Dodgers tin. Mets vai tin pisa siman aki. Sí, bon, ja. Nan tin Washington, Dodgers. Juist. Washington a trope. Pero kon pisa Washington ta aki? No masha wow, pero nan por duna. No. Nan por duna bataya. Nan duna bataya. Nan, bon, nan kibra ekipo, pero nan, nan ta, nan ta. No, nan ta piece of cake, ke men bo no ta kana pasa riba nan fácil. No. Sí, bo no ta kana pasa riba nan fácil. Sigur ekipo di ekipo di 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 Dodgers tin e duro. Mi ta mirando tambe Phillies tin Reds, Atlanta tambe tin Reds. Ta bira bira un bon bon siman. Nan sigui wak aki. Kere Tampa Red Sox. Sí, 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 bro. Sí, bro. Sí, bro. Yankees, Yankees, White Sox tambe tin uh, um, djaweps. Kuminsando djaweps, dus. White Sox tambe tin un siman basta pisá. Ken nan tin? Yankees. Nan ta hunga e, nan ta hunga e wega na tambe djadumingu na Field of Dreams na Iowa. Ah, sí, sí, sí. Ah, como san a que película ahí. No, sí, sí, no, mira, mira, ma mira con la sí, sí, no te tin. Tava que trobe. Poco dia na pasé. Sí, ayer na pasé trobe, sí. No, sí, e film nunca más. Sí. Bon. Nos a yega atrobe na final di otro edishon di Base Yen Podcast. Danki na tur nos hendenan ku ta skucha nos via nan streaming favorito i tambe riba e YouTube kanal di Falki. I nos a topa te próksimo siman, ku Dios ke. Bon gai. Bon siman. Bon siman.